Ҫак уяв пӗр-пӗринпе туслӑ килӗштерсе пурӑнма, йӑла-йӗркене упрама, аталантарма май парать. Канмалли кунсенче Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче иртнӗ Навруз уявра тӗрлӗ халӑх ҫынни савӑнчӗ. Плов, ханум, самса, манты, азук, казылык – тӗрлӗ какайран хатӗрленӗ ҫимӗҫ пурне те илӗртет. Пылак юратакансен кӑмӑлне те хӑварман. Куштули, чак-чак, баурсак пӗҫернӗ. Чӑваш Енри халӑх туслӑхӗсен ҫуртӗнче хатӗрленӗ сӗтелсем тӗрлӗ халӑх ҫимӗҫӗпе йӑтӑнаҫҫӗ. Кашни сӗтел ҫинче тенӗ пекех тулӑ калчи курӑнать. Ик эрне ӳссен калчана аш арманӗ витӗр кӑлараҫҫӗ. Ҫӑнӑхпа шыв хушса 14-16 сехет сумалях хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Навруз уявӑн палли. Иртен пуҫласах кунта кӗвӗ янӑрать. Шупашкар районӗнчен ҫитнӗ Тӑрӑн ен фольклорпа эстрада ансамблӗ килекенсене юрӑпа кӗтсе илет. Такмаксем пуҫлансан вара ватти те, ҫамрӑкӗ те ура хуҫсах ташша ярать. Таджики, узбеки, туркмени – пурте ҫакӑнта савӑнаҫҫӗ. Кунпа ҫӗр танлашнӑ кун тӗрлӗ халӑх Навруз уява пухӑнать. Перс чӗлхинчен куҫарсан вӑл ҫӗнӗ кун пулнине ӑнлантарать. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Казахстанра, Афганистанра, Иракра, Пакистанра тата нумай ҫӗршывра Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнине ҫакӑн пек анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗршыв ҫыннисем пирӗн юрӑ-ташӑсене питӗ сума сурӗҫ тесе калас килет. Юратса пӑрахрӗҫ. Пирӗнпе пӗрле юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, выляҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑк кӑмӑллӑ. Ҫак уяв вӑл питӗ пысӑк уяв. Пӗтӗм халӑха пӗрлештерет, туслӑха ҫирӗплетет. Пурин те сӑн-пичӗсем ҫинче йӑл кулӑ ҫиҫет. Ҫак уяв тӗлне Владимир хулинчен ятарлӑ курав илсе килнӗ. Халӑх стилӗ пултарулӑх лаҫҫин ертӳҫи Микаэль Ахмедов палӑртнӑ тӑрӑх, кунта тӗрлӗ наци ҫи-пуҫӗ. Курава килекенсене вӑл тумтир пирки ҫеҫ мар, тӗрлӗ халӑх культури пирки те каласа парать. Ӑна шкул ачисем йышлӑн килни хавхалантарать. Пӗр кунра ҫеҫ 200 вӗренекен унӑн пултарулӑхӗпе паллашнӑ. Мы ребенка благодаря вот этому национальному костюму погружаем в этот мир нации, культуры, традиций. Ну а дети какие вопросы чаще задают? Во-первых, спрашивают про узоры, почему так они отличаются между собой, почему головные уборы непосредственно у них вот такой формы, а другой такой формы. Паян Чӑваш Енре 120 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Анчах нумайӑшӗ наци автономине регистрацилемен. Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов ҫак ҫитменлӗхе пӗтерессипе ҫине тӑрса ӗҫлессине каларӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уява килнисене саламланӑ май Навруз пӗр-пӗринпе туслӑ килӗштерсе пурӑнма, регионсем хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхусене сарма та пулӑшнине палӑртрӗ. Паллах, тӗрлӗ халӑх юрри-ташшипе те паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.